Haimena je tingchu ma i, i Awang Riame, zai namai gu Zeme News ma nsa ge haimena je kelum. Namai hebaikeu zi 6 tingkum 2022 bamai tingchu gu Zeme ma nsa news, Zeme kuane i ne haimena hangge pau gai dei ra de lei. Manipur Tamenglong District Tausiam Subdivision Tausiam Hozie ge lungme mina hangchumme kanrabe herarit malaria kacheube gene chai di de lei ze ma nsapaume ne sa lei. Zai Tausiam Hozie ge lungme local kelome ramme ne sa ze aipau kanrabe malaria, mipum bam siabe, meneu zaube, kangkeube, herarit kecham chambe ne nra ze bamme chuna Tausiam Hozie ge misonggame ne nra ze lamui lei ze acheu ze du pau gai lei. Zai chuna chipau Hozie ge henum kansiabe kanrabe malaria gene chai dibe mina hangchumme bau ze Tausiam Subdivision Tamenglong District Manipur Tuguram kelo gene lei ze sa lei. Zai aipau herarit gene gadime penui zi ramme namzi chak le petingkum zene kum 80, zai pakenabe ge Paurang petingkum zene kum 65, zai pakechumbe ge Pauningtew petingkum zene tingkum 4 kau lei ze kacheu lei. Zai aipau herarit gene aime bau mina hangchum ze tat tibe dam mai tingchu gene penui keringbe ze sau gai di kau lei ze kacheu. Zai chirunne mak ze aime bau mina hangchum ze kenu ge i kiakeu nibe herarit, malaria kacheube herarit ne pungkanra ze chai kau lei ze du sa lei. Zai tat tibe ge du medical team suage kelome localme ramme ne rang gai ze, chi kelo ge kanrabe tak ramme ze, penui pum ge kanrabe kangkeube, penui pum tewbe zai penui neupin zau ze malaria ne kanra lei ze kacheu lei. Chipau ziegene chuna Tuguram kelo ge medical camp reheuki lam gene wang ze penui hangge medical camp le kai lu ze reheu du pei ze lamui lei ze medical teamme bau ne sa lei. Zai Tuguram kelo ge ze kanrame misongga ze lamui lei ze acheu bei zai mina hangchumme aipaube nra gene chai di de leibe seu lube luage Manipur ge medical team ge kedi kedime ramme wang ra hangge tew da leus du Tamenglong gene Tuguram kelo tatbe road condition gari mpui ki ze i mak beibe ziegene wang dau lak ta de lei ze sa lei. Chipau ziegene chuna medical team chi Tuguram kelo ge le kai ze bamme bau ne chi kelome kanrame ramme ze penui pum ge ndaikau ndaikau kanrabe pung la mei kacheube ramme du test tew pie gu lei ze acheu lei. Zai kelome ramme ze Tausiam Primary Health Centre PHC Medical Officer in Charge Doctor Nathaniel Daimai ne sa ze, chi kelome ramme ze mâ du hing selau ze du rang gai lei. Zai kedeirei Indiaram ge zai pebam sangne North East State ge hekumpeume henapoint ramme je nimbe kiangna kie kesang dibe ziegene Nagaland State gu Nagaland Directorate of School Education, DOSE ne Nagaland State ge government gu school benai private gu school ge henapoint ramme leisiki keume ramme je mâ nting ra hangge zai teacherme penui je kaketeime ne henapoint ramme je rei ra hangge chirunne mak ze parentme ki baume ramme ne henapoint ramme tat ze wangbe ge rei ra hangge samrang chi gai kakdai de lei ze kacheu lei. Zai Directorate of School Education, DOSE, Principal Director Tavaselan K ne sa ze, leisiki school ge henapoint ramme je heluichi makme ramme ngua kampaube zai hedau ra hangge wangme ge leisiki ge kaketeibe peu kaketeibe pui teacherme ne chize ngua kampaube ge pekibaume mei, penui kangme mei, penui sikiname mei kacheube ze rei ze pi ra lei ze du kacheu lei. Chipau luigum ze Nagaland State ge government school du zai private school du ze leisiki lungge zai leisiki hela ge CCTV camera ziemmena kesiame wangbe tatbe pi ra hangge zai heluichi makme wangbe tatbe pi ra hangge kaikam gai ra hangge du rang gai de lei ze kacheu lei. Chirunne mak ze school ge wangchang ze class teibe hige class hi nsangne ge leisiki ge kaketeibe peu kaketeibe pui teacherme ne penui je pehî nsangne ge parent nsangne ge attendance ze penui la mei ga mei kacheube chi ra hanggene du luthen ra lei ze sa lei. Zai mau mak ze henapoint ramme leisiki ge school wang mak mei zai penui gu absent chang di mei dezaine du penui kibaume je penui kilung ge henapoint ne la mei ga mei nune kautew di mei kanra mei be check tew ra hangge neu ra hangge chige school ge pesuitewme school authority zai teacherme ramme ne penui kibaume je phone gene call tew lu ze mpau pi ra lei ze sa lei. Kagene chipau riâ chang ze henapoint ramme leisiki wang ma zai penui ki ge du ga lei dizai na kelo ze district gu police departmentme suage 1098 ge call tew lu ze pauchang gai ra lei ze sa lei. Zai Assam gene USA, United States America lungtat tibe puibe zi Faron Mehdi peting kum 18 kau ne USA kedei ge Miss Teen USA kum 2022 heleu yibe, helui yibe, pumsak yibe, mak ta leine kansangbe kakelangbe ge railangbe tew ze Miss Teen USA kum 2022 gu title ze pa ne dui ni de lei ze sa lei. Zai Miss Teen USA kum 2022 heleu yibe, helui yibe kakelangbe bam ze Reno, Nevada ge hebaikeu hezie 1 kum 2022 mai gene kakelang lei ze kacheu lei. Zai chige dui nibe pui zai title ngau nibe pui Faron Mehdi ze Assam gene lungtat tibe USA kedei lungtat tibe ze 1989 kum ge pepeu Gautam Mehdi ne ngau lu ze lungtat ti de lei ze sa lei. Zai North East State Assam ge Nianglo Longria Zeme Student Union, NLZSU me bau ne tat tibe hebaikeu hezie 3 kum 2022 hemamai ge kelo kecham kechambe ge sampui themes, Education is the only key to success aipaube sambam ne tei lu ze education tour kelo kecham chambe ge tat kai de lei ze kacheu lei. Zai chige education tour tatbe ge railangbe ge Group A ge Laisong kelo dilo ge tat kaime azang Heukuning Kuame azang Deisauhungbe Pame, Nale Hingnam Ngaulen Riame aime bau mina hangchum ne Laisong kelo dilo ge tat kai de lei ze kacheu lei. Zai pakenabe Group B ge Tungzie kelo ge tat kaime azang Deiralung Riame azang Pauranglungbe Neume azang Heurangkambe Neume aibe bau mina hangchum zene Tungzie kelo ge education gu tour ze tat kai de lei ze kacheu lei. Zai pakechumbe Group C ge Takloram kelo ge tat gaime azang Irangdiakbe Nriame azang Ramkobambe Neume aime mina hangna ne Takloram kelo ge ze tat kai de lei ze kacheu lei. Zai pamedaibe Group D ge Himraichak kelo ge tat gaime azang Keningkambe Nriame azang Pihialungbe Neume, Nale Prangtewdiakle Nriame, Haikebong Neume aime mina hangmedai zene Himraichak kelo ge education gu tour ze tat kai de lei ze kacheu lei. Zai aigum ze Nianglo Longria Zeme Student Union ge besuitewme ramme ne education tour tat ra hangge program tew ze pehî chakpat kaibe ge zopat kaime penui ki sau ze penui pumzie sau ze zopat kai ze pezat peram hanggene ning hereu ze kelo kecham cham ge zopat kai ze kechî ningching lam ge tei ntua chu ra hanggene kecheu gai zai ra ngkia gai dai beibe ziegene Nianglo Longria Zeme Student Union ge kangguame zai chige bam leine peireige haimena ze Zeme ma nsa lam gene mesuibe keduabe sam pei gai de lei. Zai nzenai hebaikeu zie 5 tingkum 2023 mai ge Tungzie kelo ge Tungzie Baptist Churchme bau ne Tungzie kelo ge penui gu heraki tewchu ra hangge Church Building Construction Fund hanggene Village Level Football Tournament mipî ne nsuibe nta lat kaibe ge pelane tew ze teamme bau wang gaibe ze team 15 wang gai de lei ze kacheu lei. Zai chige nta chu makbe suage opening ceremony lat kaibe tâtew gaibe peu chief guest azang Rangkeukambe Ngame ne chang gai de lei ze sa lei. Aigene namai hebaikeu zie 6 tingkum 2022 bamai tingchu gu Zeme ma nsa news kaluai gai de lei, pie gai zai ngking gai nime leine ze tuâ de lei. Zai chaugume chuna riâ changbe Zeme ma nsa news ngking lu ze zai pie lu ze video like tew gai ma bam di zai na video like tew gai ra hangge kiam gai ze lamui zai chi runne mak ze nangnui kangme, nangnui siki baume, zai nangnui puipeume ze du video ze share tew gai ra hangge haimena ze kiam gai de lei.